Een dispuut tre mortola deg I vestes. Mezer mortola od Johan, zi was na meus na ta na man, veruyet ad iruyet paven kreis an mordon, ali es a bon spiret aradi pon galon. Med bon sen an neon nitra, a gevelan ni moas, na deus beurzer plagioan, yazur meus regaret, rak herve va sentiman, vijom ke separet. Med hello meus recevet, a radicals a bon spiret, la rezzo di abervat penonim haronket, arahi di megua awas nawi onket. Ma gelguir pes mes recevet, ma halon palvo glaret, me vendon ed agridir eloken barbar, avurre din appruvi aroke merglahar. Me huleno permission, agahayo dre draison, me eruo bazarro, hebavi me guelet, ageno me awelo, ageon traiset. Neus force meret vodi monet, aganti me recopresiec, a deus la roba mestres, yazur me responto, gant casa hardiegues, di me sivro pojo. Bonjour à joie, ma douce Jeannette, per so brav meus ket o quelet, glaven ket deus o kelo, ar vord ma vatimon, welen ket o ligerio, a me mane hamon. Eston edo e o klevet, a mouille oas e o klevet, kar ma skrivan ket or, oui na skrivet ket din, e vel dor me maler, da gau kalz a zo si. O guire o ma mestres, me me ogret peus ma trompet, la rezzo di abervat wargaz a liserio, penos ret hui di megua, peon per deus avro. Ma geudre fosque leiur, a zo pepe doa liserio, a o de betegama, evitement approuvi, chom tranquille d'Aaron, te ket da fréquenti. Calz a raison peus ma mestres, me piquen ken me o karet, neu kit clavet gant tudal, herbeti ma raison, me abwe andeal, me war o trahison. O trahison me na ranket, me der martalat na nul lanket, kers da glas da batiman, zo dus ekleis a mol bras, kar herve va sentiman, home da piqueroas. Na zeta plaia o treitur, han da varti al warandu, e l'er ma viluskelet, tolet a distolet, ni la kinke ken va speret, da jonjale merhet. Me o pet mortala de Johan, ni la ket o sentiment, da jonjal no mestrezet, gare a garante, e vel tome, oui votron